Алтай мандага Шанар алында ортома школада түрк пичинің пазы культурасының көнерін танықтерғы орындағы үлгідегілер Хакниялінің ученыйлары, Хакасиядағы шаяшалар турасының кізлері пазада пасқызы келіп барған. Бұл байрам аймақ сенімді көп шыл ештіріліп барер. Аның өнпегіні Хакас чоны пазы шетеліні түрен тілге тартары. Бүл ол литература шылының палғалыстығы болып барды. Мұнда Саблы Хайжи Кадышевтің 130 шағызына шығарылған 9 тар көздіге сығарылғаныр. Республикада шығарылған Шабан шылына темнелген пулыңыз қызы қайын тартқан. Анында пасқа көп шапсық немелер. Байрамны қиғызы, талғаны артық шес шоғыл, хакас тілінің артық тіл шоғыл. Шығалған жүшелірді ашамды шет жөл хакас тіліне тіңні қайық салбені бізді. Бұл байрамда ол сұрғыны бүгірдіңер шоғық барған. Шет әжемі боларға тергі сақыншым, бұл тіліне қанымызылар паларын үгірет болбастыр. Палы кішігдің зығары сөздерді жақсы білзі, олық үйсіпсі ол сезін пастыпсе, кізінің түрен тілі ол прайнемі. Түлдің пастылсы прайнемі. Кізінің ғади дергі шонарызынды шөргені, прай кейбірлеріні білгені, ол шүртісті олық арлық. Түрк тілеріне паза культураны шарылған байрымны ертішелер. Аймақтағы ұлғылар шөбі, культура паза үгіреді күстаныстары. Олар тіл шытпарбас үшін, ұлған әні қайдық тоғыз апарарын шарытқаныр. Шоқ тұтқан болғанна кізі, хакас тілінің ұлық көзін танықтан. Мұнда көздерілген сұрғылар хостыры, амды школады аймақ тоғыстар апараларлар. Школады мероприятилер, урок соны шапсандық мероприятилер, пүтілге, традицияларға, обычайларға, тілге, сарыннағы, ойынларға, хакас тілінің, я, иртіршетқан ойынларға шарат шапыз. Аның пазы памятник сер шуршапыз, біз пыстығымында обалар бар, ол памятниктер сер шуршапыз, немен, олғаннарды, олғы жон шуршапыз, анды күнге, таға, немен, пасыр шапыз. Түрк пичинің пазы культурасының көнері аймақта бір ай апаралар. Аны астынды шаяшы кізлерінің тоғазығылар, тегілек столылар, ештірергі шөптар болғанар.